ma mangarade be hami di bagas nami na sangap na martua on. Tung do mangarade raja i, asa pasahat hami ma partingkian tu hamu raja ni amangboru nami, sidok boti ma hami. Raja nami, roha nami. Jolo singkop burung ma raja nami, naung singkop na buat hami. Songon i ma buat nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Di ma na gok ni ari on tutu masahat hamu tu bagas nami na martua, na laho mambuhai di angka ulaonta. Anggiat ma i di angka ulaonta, Tuhanta ma na manjangkon hita. Na songon i adong hubere hami. I ma songon siboanboan muna. Asa jolo huida hami ma jo. Baru anon parsaulian hami amangboru. Di hamu boru nami. Adong manglibur na amangboru. Gabe ma jala horas. Hamuna. Taparsaulihon ma amangboru, hundul ma hamu di adopan nami, jala tongtong hamu di adopan i, pasti adopan ma i. Hami di manogot ni ari. Amangboru nami, sahat. Hata, hata. Dungo ma di hamu, amangboru nami. Di manogot ni ari on tutu, Piring kosong, apa? Nasi kosong. Puji Tuhan. Amin. 17 Mei. Orang muse ida ni. Dua kali ini ya. Bere, gogo ma bere da. Hulala tangiang na laho borhat, sian hami ma ate. Gabe ma raja nami. Gabe. Songon na potong hamu asa sada tangiang hita mangido tu Amanta na martua Debata, di na uli, di na denggan. Jadi pos ma roha nami di hamu hulahula nami, hamu ma na mambahen tangiang asa borhat. Gabe ma. Alani di hamu raja nami, sian hamu ma mambahen tangiang. Asa denggan mardalan ulaonta on di bagasan las ni roha. Pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Gabe jala horas. Jadi asa borhat hita tu bagas ni joro ni Tuhan i, tapasada rohanta martangiang hita. Tongtong dope ulaon nami mandok mauliate ale Tuhan, di siala pangiringiringmu sian na salpu i tolhas di bagasan sadari on ale Tuhan. Songon ale Tuhan, i ma di siala ale Tuhan, di na marlas ni roha hami di bagasan sadari on ale Tuhan. I ma di na laho borhat hami tu bagas joroMi ale Tuhan. Ramoti ma hami ale Tuhan. Patulus ma angka pardalanannami padao angka abatabat ale Tuhan. Asa boi hami tolhas tu bagas joroMi ale Tuhan. Di na laho mamboan ni anakkon ni huriaMi ale Tuhan, di na laho manjalo pasupasu parbagason ale Tuhan. Sahat tu tanganMu ma hupasahat hami saluhutna angka ulaonnami on ale Tuhan. Di angka ulaon sihabatahonnami ale Tuhan, mardalan dohot denggan ale Tuhan. Nang songon i pe ale Tuhan di hami saluhutna na marhulahula boru ale Tuhan. Lehon ma hami hasadaon ni roha, asa sada rohanami di na laho mangula angka ulaonnami di angka adat sihabatahon i ale Tuhan. Di ginjang ni saluhutna pangidoannami ale Tuhan, jumolo ma hami horasi sian angka dosanami, asa tama hami manjalo habaron paspasMi ale Tuhan. Jalo ma tangiangnami on marhitehite AnakMu Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen.